A dwi efo Bob Evans. O hwl ffordd. Oes y tuduriaid. Beauty nag yw. Cysgodi chdi, wsos yma? Wel, dwi yma ers wythnos, ond bosses di gyrru fi Cadi. Gynna i lot o syniadau am ddrama a felly. A dwi'n keen iawn i ddysgu. Da fi ffordd o'r un o wneud pethau. Specific. Dim mobile phones a ddyletswydd. Ia, dallt. Ond dwi'n disgwyl i glod am y rhan yma. Sgwylo profiad visitors. Lle ti'n mynd? Roedd i rhywun arall, Dilwyn. Time waster yw i. Actress. Mae wael y tyddyn yn damp to. Out. Hei. Dyna di gwbwy. Gewn i ti shape wap. O smartphones i gael yn oes y tuduriaid? Nagodd. Chais i'm yr rhan. Fi di siarad yn nhw. Fi di symud ti. Just yn aros ateb. Be di'r broblem di? Waiting room yw fan hyn hyd y deip di. Tam rhywbeth gwell, yn dod. Colli count. Faint o actresses mas o waith wedi bod yma. Dilwyn, ti di sorto fe? Didon wrtho fi na fel ma fysa chdi. A ti'n gwybod be feddyl i si? Boi'n heiddi cyfla. Dilwyn. Oedd gen Henry VIII walkie-talkie oedd. I chdi gael dallt, dim actress ydw i. Cyfeithu o'n i, cyn i fi ddod i fama, lle. Meddwl sa fo'n llesol o'n i, bach o amdram, ar ôl y divorce. Bob tro dwi'n gweld e. Bob tro. Se i orwerth wrth i fodd mewn yffa chi. Deud rhywbeth. Tip. Rhywbeth rai fi lenwi'r ffôn ma bod man dwi wedi bod. Tick box. Practise ar y siow, belled dwi'n y cwestiwn. Dwi'n mynd efo wan ydw. Behind the scenes? Rhan Gwenhwyfar o'n i isio. Pwy gafodd o? Rhyw hogan 22.
Dwi'n dweud allan mod i braidd yn eiddfed am y rhan, ond gynnau lwyth o brofiad actio. Blaw am yr elin fflyr na. So pethau wedi gallu bod yn wahanol iawn i fi. Ond pan ddoth hi ar y sîn droad y millennium, wff! Mae neb arall yn y stafell, nag oedd. Pam fod y enaid fel y nos mor ddu, Gwen Hwyfar. Ceisiais ddiosg dy glogin. Wylaf, Arthur, o blegyd nawn ni di fy nghredi mai ti yw canwyll fy llygad mwy. O'n i deimlu, Arthur, wres fy nghalon ar fy nghroi. Rhoi'r bobl beth o'n nhw eisiau. Tip, hyd y ffom di. Connecto dyn nhw. Neud iddyn nhw deimlo'n special. Croeso i Lys Llywelyn o'r 10th ganrif ar 10. Bydd Sain Ffagan yn ddarlun byw o'r gorffennol. Yn ddrych o elfennau ein Cymreictod presennol ac yn ysbrydoliaeth i ddyfodol ein gwlad. Geiriau Iorwerth Pete i unan. Sori, lle mae'r toileda? Cyd i ni mes tu allan. Mynedfa. Mae'n amlwg, dydi. Di hyn ddim yn gweithio na di, da ni just ddim yn siwtio. Alwai hi bwrdd yr bynfa amser cynna. Ie, please gna. A beth yw'r busnes Cadi yma? A'r Cadi yma? Dwi wedi gweithio Dilwyn. So'n gweithio. Ond pwynt yw, falle gad ei fod am y tro. Pawb yn heddi cyfle. Weithio.